Vanakkam, mwa Ragini, abitan de Roches-Noires. Zordi pou Kaveri, nou pe prepar set kari. Nou prepar dal brinzel, rason, pomdeter, avek zak, avek sagou aplan, avek koutia, zasar piman. Nou prepar palakan. Ena so limon, e zoranz, ena enn tipe layti, zinzam lapoud. Reset sagou, nou met so lapoud koko, so badam, layti, avek kanel, ena so lapoud zinzam, ek so lapoud layti, ek so rezin. Nou rousi li bien dan mantek, apre ki nou prepar sa sagou la. Kan ena enn kaveri, kouma dir, dan lakaz, ena enn kaveri, lerla nou ena nou bann fami, nou bann invite, nou tou asize, nou manz sa bann manze ki nou prepare la, set kari. Mo kwi li ek enn kontantman, ek enn lamour, mo kwi li bann manze la, ki pou bizin bon. Tou fami pou satisfe sa manze la. Swet tout la kominote morisienn enn bonn fet Thaipusam Kavadi e nou swet zot tou bon kouraz. Mersi, a la prosenn. Bye bye. Bye bye.